אין די פרשה האט יהודה געזאגט, ער האט גע try ט צו convince ן יוסף פארוואס ער מישט זיך אזוי שטארק אריין, כי עבדך ערב את הנער. זאגט רשי, איי וועסטו פרעגן וואס האב איך אריינגע jump ט דא, איך בין געווארן די spokesman און איך שלאג זיך אזוי שטארק פאר מער פון אלע אנדערע ברידערס, ווייל איך האב מיך מקשר געווען בשני עולמות, טאמער וועט עפעס געשען צו בנימין אפילו באונס, גייט ער פארלירן ביידע וועלטן חס רחמנא ליצלן. נאר לכאורה וואס איז פשט, טאמער ס'איז א אונס, וואס איז שייך צו זיין careful פון דעם? פארוואס האט ער גענומען אזא aggressive stance אפילו פאר א אונס איז ער גרייט מפקיר צו זיין? זאגט די אבני נזר, דא ליגט א מורא'דיגע יסוד, א מענטש ווייסט נישט אליינס וויפיל כוחות ער האט באהאלטן ביי זיך, אבער ווען א מענטש פילט ער גייט דא אלעס פארלירן, גייט ער טון אזעלכע סארט זאכן וואס וואלטן נישט איינגעפאלן אפילו אין א חלום אז ער קען טון. מ'זעט אסאך מאל א מצב רחמנא ליצלן א טאטע זעט א קינד אין א סכנה אונטער א קאר, געווען מעשות טאטעס האבן literally אפגערוקט א קאר, אויפגעהויבן א קאר, ווי איי טו עס יעצט נאכדעם, ווען די adrenaline kicks in, ווען מ'איז א מצב פון פיקוח נפש, פון א סכנה, פון פון כלו כל הקיצין, קען מען טון משונה'דיגע זאכן. איז יהודה געגאנגען און ער האט צוגעזאגט מיט א שטארקע לשון, ער איז מפקיר עולם הבא, ער איז מפקיר עולם הזה, אלעס כדי צו ראטעווען בנימין. האט ער געוואוסט אפילו זאכן וואס מ'גייט זאגן ס'איז א אונס, ער גייט זיך צורייסן, ווייל יעצט איז ער שוין משועבד, ס'איז כלו כל הקיצין, ער גייט אלעס פארלירן. אז ס'איז נוגע פאר יעדע איינעם, מ'איז מקבל אמאל א דבר טוב, מ'גייט מקבל צו קומען צו א שיעור יעדע נאכט, איך ווייס, נישט צו רעדן ביים דאווענען, גייט איינער פרעגן וואס דארפסטו מקבל זיין בפה, ס'איז גענוג זאלסט טון בפועל, דארפסט נישט מקבל זיין, ניין ס'איז נישט גלייך, ווען מ'איז מקבל, you're responsible, דו נעמסט אחריות, האט מען משונה'דיגע כוחות, זאכן וואס מ'האט נישט געקלערט מ'קען טון, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האבן די ריכטיגע שאיפות, די ריכטיגע כוחות, מ'זאל מצליח זיין מיט וואס מ'טוט, on that note, thank you for listening, have a wonderful שבת.